Halo semuanya, perkenalkan nama saya Asriulan Serikbawati Batmalo, tingkat 1B, jurusan Teknologi Laboratorium Medis, Poltekkes Kemenkes Kupang. Video ini saya buat untuk nilai UTS promosi kesehatan. Nah, di sini saya akan menjelaskan tentang arti dari media visual dan media visual yang saya pakai. Yang pertama, arti dari media visual. Media visual artinya alat peraga yang digunakan untuk belajar, dan media visual ini biasanya untuk meningkatkan pemahaman dan untuk mengingat materi yang ada pada media visual tersebut. Media visual atau alat peraga yang saya pakai di sini adalah leaflet. Nah, leaflet ini adalah alat promosi atau pemasaran yang biasanya dicetak pada selembar kertas, biasanya art karton atau art paper, dan biasanya ada lipatan, 2 atau lebih lipatan. Nah, di dalam leaflet sendiri biasanya terdapat ringkasan dari materi. Nah, ada beberapa teknik lipat dari leaflet. Ada 2 lipat, 3 lipat, 4 lipat, dan seterusnya. Di sini yang saya pakai adalah 3 lipat atau triploid, yang dimana luas dari masing-masingnya ini sama. Fungsi dari leaflet ini adalah sebagai penyebar informasi. Tema yang saya angkat di sini adalah etika batuk. Etika batuk, dan sasaran saya adalah semua orang. Kenapa saya memilih semua orang sebagai sasaran saya? Adalah karena menyesuaikan dengan kondisi sekarang, di mana penyebaran COVID-19 ini semakin luas, jadi masyarakat menjadi takut. Nah, dengan leaflet ini dapat membantu masyarakat untuk tahu bagaimana etika batuk yang baik dan benar. Ada beberapa keunggulan dan kelemahan leaflet ini. Keunggulan yang pertama adalah bentuknya yang simpel, kedua adalah dia dapat mudah dibawa, dan yang ketiga adalah berisikan informasi yang lebih ringkas, seperti ini. Nah, untuk kelemahannya, dia dapat berkontribusi meningkatkan limbah kertas. Ini adalah leaflet yang saya buat sendiri. Tampak depannya seperti ini dan tampak belakangnya seperti ini. Desainnya simple, warnanya juga menarik, sehingga membuat banyak orang untuk tertarik membacanya. Seperti yang sudah tadi saya jelaskan, teknik lipatan yang saya pakai di sini adalah trifold atau 3 lipat. Dan saya akan menjelaskan isi dari leaflet yang saya buat. Tema yang saya pakai di sini adalah etika batuk. Ketika kita membuka lipatan yang pertama, maka kita akan disuguhkan dengan penjelasan bagaimana ketika seseorang batuk atau bersin, maka ribuan hingga jutaan kuman itu ikut tersebar ke udara dan berpotensi menular ke orang lain. Nah, agar kuman-kuman itu tidak tersebar ke udara dan menular ke orang lain, maka masyarakat perlu menerapkan tata cara batuk dan bersin yang baik dan benar, atau kita bisa juga disebut dengan etika batuk. Lalu di sebelahnya itu bagaimana kita untuk melindungi diri kita ketika keluar rumah. Kita dapat menggunakan masker, menjaga jarak, dan juga selalu untuk mencuci tangan. Ketika kita membuka lipatan yang kedua, maka di situ disajikan ada apa saja yang harus kita lakukan saat batuk dan bersin, dan juga ada cara memakai masker yang benar. Nah, etika batuk itu sendiri yang perlu kita lakukan saat batuk atau bersin. Yang pertama, gunakan masker. Yang kedua, tutup mulut dan hidung dengan lengan atas bagian dalam. Yang ketiga, tutup mulut dan hidung dengan tisu. Yang keempat, jangan lupa membuangnya di tempat sampah. Yang kelima dan yang keenam, cucilah tangan dengan menggunakan sabun dan air mengalir.
Yang kelima, cucilah tangan dengan menggunakan sabun dan air mengalir. Untuk cara memakai masker yang benar sendiri, itu yang pertama, tutup mulut, hidung, dan dagu. Pastikan bagian masker yang berwarna berada di depan. Yang kedua, tekan bagian atas masker supaya mengikuti bentuk hidung Anda dan tarik ke belakang di bagian bawah dagu. Yang ketiga, lepas masker yang telah digunakan dengan hanya memegang tali dan langsung buang ke tempat sampah. Yang keempat, cuci tangan pakai sabun setelah membuang masker yang telah digunakan. Dan yang kelima, agar bersih, ganti masker Anda secara rutin apabila kotor atau basah. Nah, itu adalah penjelasan singkat dari leaflet itu adalah isi dari penjelasan singkat leaflet yang saya buat. Nah, itu adalah isi atau penjelasan singkat mengenai etika batuk dari leaflet yang saya buat. Ketika leaflet dibagikan, maka bentuknya adalah sudah seperti ini atau sudah dilipat. Nah, untuk membaca informasi yang terdapat dalam leaflet tersebut, maka kita harus membuka lipatan-lipatannya. Dan di situ akan termuat informasi-informasi penting yang diringkas sesuai dengan tema yang diangkat atau dipakai. Nah, ketika kita ingin membawa pulang atau menyimpannya, maka kita bisa menutupnya kembali sesuai lipatannya. Ini akan memudahkan kita untuk membawanya. Leaflet ini dapat memberikan informasi yang ringkas dan dapat menambah wawasan bagi para pembacanya. Terima kasih.